ngubani ongenalo uhlazo? Mphulaphuli, ihlazo ayiyonto ihlekwayo ngoba uhlazo alunasiduko, lingumpinga namhlanje lakufika emampingeni, kunjalo nje lisuke isiduko salo sisifanele, lakufika emaqoqweni liba ngumqoqwa lifanele amaqoqwa, kanti lakufika emakwayini nalapho ihlazo lisuka libe yinkulu yasemakwayini. Kuyilonto xa ubani esehlazweni lumka, ngoba ihlazo namhlanje lisuka kwabani livuke kwakho. Kuyilonto kumele okokuba ewe mphulaphuli kwabanjalo kakade, kodwa undikhoyo wasuka wenza ingubo wabaqhuma wabaqhuma uAdam nomkakhe. Mphulaphuli, okokuba uziva usehlazweni kulo Disemba, sifuna ukuthi kuwe ukhona okwaziyo ukwenza ingubo ukuze aqhume ihlazo lakho. Ewe bantakwethu kunjalo, uliqhumile izolo, unamava okuqhuma ihlazo. Kuyilonto alikho ihlazo elingadlula ihlazo unyana Madinga owalifumanayo kwindlela ebheke eGolgotha, kodwa waliqhuma umqhumi wamahlazo. Mphulaphuli, sinawo lo mahlazo kodwa agqunywa kumqhumi wamahlazo. Kuyilonto sithi kuwe, endaweni yokuzithatha ubomi, qonda kakuhle okokuba ukhona okwaziyo ukuqhuma amahlazo.